New Shaha Hukia closing function yangno hi chenyu. Hello, check. Shashkimtari. Eastern Sema Students Union no running trophy hi atsüghü kidal keulo aküpüghüla aje sabaghi ivi slope ke ono alo kivishi ghilvai. Atsa kso kutomo pikepika ESSU official qono kusu keu lo alo kivishi ighilu ani. Hilehi ningu aküpüghü ali ishi aghili hipau lo aphaina gha kijina kha kupo. Kivelu, eno tosi ishi hi ashakhalau ighilu ani keno. Kümtsü maki shipeni. Ina pisha keu ye. Ni Eastern Sema Students Union kijeri aküpüghü locho shighi ampia cho kijeri kivesü so cha keno. Ighono alo ikemu aküpüghü hilehi team kijeri kipüzü kivela inkeno. Aphaina kijeri no. Hi akütsüghü aghili shila keu lo kükha kutpa no inkeno. Hili kina akhato kumo. Ikemu kümtsü no ithaghi masa keu. Aghili hipau vecheo no. Ipela osimi kimi kha kulo. Iltik mo ikemu aphaina kijeri. Kimekile küpüküpüne püne kha cheni keno. Hipau vecheo no itaghi alau. Kha keu khila shila ghunlo. Heshe kulu shena. Kimekile no. Azu ha masa keu. Akimiji khipüzü. Khima sa kepi. Eastern Sema Students Union Trophy, running trophy, hipau lo ampeu shi practice chekeqo nonqo lo khunjuani. Hilehi, ado kivi alokto ithum nanani. Ipu ila atsa pijo, tsa keu lono, aqo aho khaya keu keno, lakhi kini, akchopu ighimla pnamo, chikunum qovlo, kisajin shanki. ESSU ye, kipela usim kiphimqo ye, momu shakhu aghungu lo, new team qo ye keu lo khan keno, tipau tsak tsale thakmo sangai. Ni Aghunato area mqo, atkhudo alo keu, alo mo keu team khulokto mo shol chene. Ikeu atkhudo hipau lo. Ningu Aghunato toküzü lo iqho commission no talent lono iqi no shokto lo. Alo kepu kutomo shol ani püzü. Alo keu kutomo khi keu, khi keu lo. Atkhudo hipau lo. Ningu ye. Ame küsapu, maye khankhan lo amlo imekighi joshol anike. Ike tekusho shol ani mene shaye. Atkhudo kutomo lo, Nagaland lo kijemi kushimi, Aghunato no ipeghi kemi, head of the department ajeli kutomo ache. Kemo, akümla pas hipaqo ye, khami mla sü chekemi ani, aje kipishi mla iji kipno, pana kümla chekave kemi ani, ke atkhudo asüdo hipau lo, hi ampe lakhi kini kütü dolo. Akighiche shighi eno Asatumi Aghunato mike ipuno Aghunato mjojo shi kemi New Madam Hushli IAS retire pa retire shep no ngwani. New Director Hoto Yeptho. Paye Director lakhi lo ngopuno paghi akümla pasü ashekha no ite Director lono retire shep no ani. New Sakpeu and New Director Ikto Jimomi. Paghi Director shi apulo ite atkuda soto hipau lo paghi retire shivai. Tipaqo lo itaghi ni Sakpeu Jack Kheto Aomi Director shipüzü tishono paghi retire shep no ngwani. Tipashelo khejehi akümla government official lo mlasü Aghunato-mi momu kipelau simke ipuno chechengino kümtsü no Alhou jelo no mishika kapiveno panongu no kiu toi kipelau simi kiphimi jaja momu simi kha kemi kipelau mi jaja shitsikeno. Shelo shighi mla cheki qoghi tishi ajaja shitsüpenike khinjani ipüzü atkudo hipau ye ningu kipelau simi kiphimi qo ye. Alo keu do shoi ipüzü ite ye ye ngui keu do tukudo shol plan keu. Kipelau simi kiphimi kha kulqo ye hipaqo alo kümsü hi sports organize ma sakul kino akhato kumo. Kemu itaghi kiu kha ma sakino nong ya hap thokilipüzü akhu laghi thoa kümsü lo thu la keu lo shikimthi masa thu mla keu lo lakhina lakhina lo pepno shikumtono azu hau masa kepi tighi ESSU lo ampeu shi mla kemiqo panongu lo khinjuani. Ni kipelau simqo tüzüng lo hi kunga keqo tikhenna thu keu kulo kilono kiu lo chechengeno tipau lo khijup kupno checheni. Ikemu timi kükhe hipau ye Alhou no atsütsa ighi pahamo ke dolo. Ove keu khiye keu toi khi ighi keno tipau itelio chojuma sakipa ngine. Tiaghuno atkuda sodo hipau ye Aghunato area ye Tokjo ye kha kulko kulka keu tiye nihu ke ye pe amoe. Ikemu Aghunato phughi hipau huthunike kulo kilo eno ove keu lo Atokjo lo Sakphemi Asatumi ajeli kutomo lo keu lo qo lo keu toi khi ighi keno nimqo ye eno tikhenimqo ye tighi ideo chojuma sanai. Walo idelo tipaqo choju keno kümsü kelo New Hosho branch lo ove keu tsala tukudo lo kelo asu Wakhato noqo, asü veoto noqo, maye asü uto noqo, maye kichek pelo, Toke range lo, asü kai noqo, asü veoto noqo, takto mani, maye, ni Aghunato kokjo lo, ove keu kulo kilo, pana tikhelo, isi khamshe noqo, asü pushto noqo, maye hesa kakümnokto mane, kichek pelo, sadabo kulo, asü pushto noqo toikeu, asü sakai noqo toikeu, maye kutomo, tishi püzü, tikheli, keu toikishi, Aghunato hipau pekchima sakelo. Mla pheba pa inge. Ipu panongu ye, hekime, tipau no, Aghunato hipau, iki phemoe. Panongu ye, aka kumta tau no, Aghunato hipau, Tokjo hipau, iki phepa moe. Kemu, kugho kulo, kükha kulo, eno kime keu, eno atsala keu kulo phekela, akukula kishikela, ampino, ampino pukheno. Kugho kulo kime keu, atsala ki, akümla laki, tipau huno. Züma keu lo ye keu te, aghasü kholo khüchekeno tiye. Pano tsala kulo kike. Ikemu aghasü jeli tipaqo kümtsü shikimtepno. Ishi tikhani hipau no kha keu ye timi tipaqo ghenguno. Panoqo no mla pa keu, ningu ishi li, alo kivishi, ningu ye aghana tom ke, ipi ningu no ithena khani. Tighenguno, ye SSU plan kipe amo, tikhani hipau lo kükami kimi, aghana to era tok jula, be chua kimi lo chua kimi, nongu qo lo, alhoksa tsa pe amoe. Ikemu nono ishi kalo aghi keu nono, ishi milo aghi keu ya. Tikhani hipau lo nono akja khushi lo aghi keu ya. Timi hupaqo no mla pe pa keu keu, hupaqo ye keu kükalo no, hipau mla phelu keu no, ningu ishi tikhani hipau lo, kha kemu kuno, tipau akeu shi chojuma sanai. Ove keu tsala ghulo kilo, kümsü kilo. Aghunato area, eno, Sümi kipe lo, khükai mkho ye, ya kighithi lo, huthu masai, kijem chumi khiphe masai. Ningu ye kushol keu, haule lishi kale, ikemu timi keu lo kuno piano keno. Pano kuno mla phangelo, ningu ye akighithi utu ba khalaghi idelo kümsü kepai. Khuno qo vecheo no qo phetsü keno, khuno qo vecheo no akighithi alo kutsü area le qhi phetsü keno. Khuno kulo kelo no BA, MA philpütsü, tisha kema aja khütsü no, Aghunato hipau akighithi laghi lo sama sa keno. Kushol keu kile tina, akthep mo. Tina lo keu mo. Ikemu khei ghive kelo timi khuno qo ye keu toi mla pangeno. Ningu no kiche pe kümsü lo. Kümsü kelo. Hosha branch lo new headmaster Hokto kiche pe. Ni Sadar range lo headmaster Yehoto. Kütami kutomo ina, yu teacher shikemi la khane. Kemu aji akhazü püzü timi khuno pana hesa amo kemu. Pana tikhalo lo kile kiu toi Aghunato ye pu penge uno akighithi aloktsü lo thu pe ma sakena. Timi khuno pana akha aji papa ngena. O tikhalim ko. Hipa ko ki kiu ma sakena. Ye Aghunato area lo, kheje na tsala hipau lo ita chula ingelo. Kutomo kaha ke. Ikemu kuchou tsaye binanke. 1960 kutilo no, ishi kutolo, Naga meghi lo, yepeka, eno itaghi, mijakla lo, kiu thou keno, mla ighan keno. Naga mla state ho di thupzo, Naga meshe thuni, ipke kulo keno. Aghunato constituency hipau ghi, 1963 no hila ye MLA, minister, minister si dubai. Sha chiuno lotem koye, kiu bengele kimo nanke, ikemu lakhi kini abaza, ele tikhali nalo kumko. Sha iheje na atugu kia kiu te Aghunato mla teskena, idelo kumsuma sanai. Sha ho, Kyoto holo no, Aghunato area la, aye go sheke, kiu te mla tskena, iki betskena, ningu kihijuma sanai. Tipa shelo küpasüghi, itaghi new sha tokho yepto. Ana aimge chüpungu mku, Aghunato hipau sasü, ala chetsüpüzü, kiu toi alo kepu shi mla sükeno, ningu tighi kihijuma sanai. Sha tsala era tukudo hipau lo, ni sakpeu, kukhai, pano itehi Aghunato area zukhu shighi Naga mgholo chere. Pa kümla pasü, alo kiu agha ye, ningu qo kümtsü no, haulele shi khilu suma sana. Tipa shelo khuno khuno mla una ingeno, Alhou no khuno tsala phela ingeno, tipa qo kümtsü, timi ye thivela inge. Timi ye ado aghlo ke pa tsala pa aghlo ke ona inge kemu, kheu no kiu toi aqo agho no mla chengelo. Aghunato mqo, kihiju ghi khana shaya, thunai. Ikemu zütüzügha shighi khana shapaya, ningu ye kiu lo chechengeno, nthapuno. Timi no thunani, ningu no iqanani, timi no thunani, ningu ye patholo ngona inke, ye Aghunato area lo, eno atsala hipau lo, aike dosto do hipau lo, timi khuno khuno atsa hipau, itsaina ingeno, kusha hipa ingeno, itipen shangene. Nihu keno, ishi lihim toto ishi atsala kipini shai. Akshal lo chekemu kumo. Aki kihul tsüma sakeu ghenguno ne koma kato shim. Ishi hipau lo closing function lo, ala curriculum lo ipikeu lo kila. ESSU president ikuplo, pano ku kwa kama paghi le kana nke. Ikemu pilanke. Niye thuma sakeu, ila tsümla jamla pmo. Nigha aghili khala igha ila chenge. Ikemu. Ila bechun shikeghuno, lhochun shikeghuno, ila timne keghuno moke. Kemu itsala ithuda aghila kahana mo, aghila do thuma sai. Iche kemke. Hile hi. Akshal nge ono pe amo buzo. Alhou shikemthe. All Sema Students Union. Agna tolo lo kohoke. Tiba kulo kilo ina Sema Students Union president shake. Sasü ke, sasü mo ke, kipe lau ye sasü mo ke bi, kükha kula keu kutomo ke. Kemu ina Alhou shikimthe chekeu ye. Timi khu nomo ile ipu thomlo, hukele chimla sike ipi khu nomo peke. Ikemu ino Government High School aghana tolongo chekeu lo kila, hiya na kuto ke ground hipau ye. Ikemu, nye aghana tomkeu, nye MLA kumokemo, nye minister kumokemo. Igholo mla khai ana pa shikemi igholo kha posai. Kuina ala khim peu sha keke, timna alep na mo na mo. Arim lana buldur sagipzo, atalam kus, gauna kus gana, akhekini kutu ipa hopzo. Kunom lamo, ground hanke, ukala ke, SKK slepi, huke pepamu. Oti shipuzo, chighi toku, lhotoku, eno lhotoku lakhi ground hipau, hovya puzo, ino hokeu, patho, ohile kuhagile. Akshalo amagile. Ampe, mkushiye. Ampe shighi kachavai. Mani manana shabaya. Nyaho shalani kho. Khumishik tolo. Agna tokzo ipyakyuya. Aphu lhopung sho kha popzo tina agna to area ipyakyu. Pa aphu lhopung no kungu akeu aghili kha lakhi ajo aghi masake. Ike hina new headquarter ke. Kuchou na puna na shapaya. Aghili mko. Lhote mko. Apna ko azano ko. Hile hikü kami kimi aghano to town lo. Kha keu kobla banke. Ni uya hile hi. Hi keu mla banke no. Hi pa ulo no ko ha ma sa ke bu kai. Ni ngi outdoor gallery abzu. Aghili keu keu shina. Cultural program keu keu shina. Civil society organization event keu keu shina ma. Ni ngwatle hile hi. Bo thabe ngo akeu hi pa ulo. Timi no thove kemi no keu tu khan keno. Aghana to met pa ulo khaghi masake tono. Bito bighoshi khipzu. Nono keu khan keno. Waghe ngul kino kümsüpno. Area ye headquarter hipa ye kulo khan keno. Mthapuzu. Timi lakhi no chopele shapa. Timi upa kichilop toke. Shimlai. Aghana to mko shimlai. Khale. Khale. Politician shingeuno, MLA minister shingeuno, tikina akwaho timi kumoke. Ikemi kha, ikemi kamtsu, palola paye kiu puchengya. Tigha, tigha uno tino. Nono kümsü akeu, nono kigha akeu tipau no, timi khatoni azu hange. Tighenguno ino kümtsü la khunju akeu ye. Khetone kile no 24, 24, 25 hechamono. Ayeghi hipau lo timi no aye kipemi kishecheni kemo Alhou no kakpecheni keu. Mija kila tsala election ulo keu acha keu. Shikhuno tolo, khakhuno tolo, khou khou toi keu shilo. Kema sa pem khou keno. Alhou no kisheni keu ye. Kishepet keu ye. Mla kepu kutomo ani. Ikemu khetoni kino no 23 eno 24, 25 hechemono. Aghunato area ye. Hoshap lo mlamla aghi pnamo. Tokelo mlamla aghi pnamo. Satala mlamla aghi pnamo. Ikho asta atukchubo klo mlamla aghi pnamo. Aghunato common public ground hipau ye. Aghola town shima sanani. Aki viulo no timi no thuve keu lo, aki vishi kapai ngono, aki vishi tsutsugu tsutsuni laghi. Aghili khaku ku pektinamo. Ashi kümla, aghungu kümla keu keu hile no organize namo.